Fijaros qué plato de cuchara más fácil vamos a hacer, verduras con bacalao. Lo único que voy a hacer es picar el puerro, porque todo lo demás con la mezcla de patata y zanahoria berleal está hecho. Nos ponemos en marcha. Cortamos el puerro en juliana, lo regamos con un poco de aceite de oliva virgen y le añadimos la mezcla de zanahoria y patata berleal. Cuando todo va cogiendo un poquito de color, lo mojamos con agua. Reducirá el agua y cuando la patata y la zanahoria estén blanditas, añadimos el bacalao y tapamos la cazuela. A fuego apagado para que no se nos pase de punto, lo movemos un poquito como si fuera un pil pil y a afilar la cuchara.